So karon mga kachar, kay 12 naman mangaon na misa. Naglumba gud sila nga mangaon sa Lechon Belly! Lechon Belly ni Bigwas Kuya Iren! Hey, Happy New Year! And now it's time to eat! Happy New Year! Kainan na! Dami kayo ang Lechon Belly ni Kuya Iren Bigwas or Kuya Bigwas. At the same time, iyahang kaldereta. Yes, yung pork kaldereta. Grabe kalami. Wag yung gitipid sa carrots o sa patatas no Kuya. Lami jud kayo. Thank you so much for this lamian na Lechon Belly. And now, it's time for us to nakatilaw na mo ganina. O kagwanta kami doon ni Andre. But now, it's time for the family to taste. And what can you say about the Lechon Belly? Lamigid siya, lamigid, lamig. Pero mas yummy ang namaak! Kinsa na maak? Marag ikaw man buk ang gipaak. Pero kumpleto akong New Year. Kagi-accept na ko. Uy, sana all! Happy New Year! Hoy! Hoy! Happy New Year! Hoy! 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 Miya sa blue. Ay, sa blue. Sa Lechon Belly. Pero pinaka the best. Grabe yun siya, nasulod silang mga utok, no? Anyways, no, bago lang ko na, mga taon-taon lang ko naabot from Initaw down to Lugain and Diri. So, it's time for us to eat and drink! Pero sila ra mo drink kay di naman ko mainom. So, sugod karon din ako mainom man. Gi-accept pag yung ko! Charot! Masaba kasi na do. Happy New Year! So now, let's go out, no? There is a Procto A New Inab o gatong himamaton ang mga taga Procto A. And let's go. Ilang sard, ilang Pepsi. Ato lang pag-greet na to sila og Happy New Year. Sige kay mahayang kay Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Shout out ko sa mama lang. Happy New Year na. Happy New Year. Di ba? Shout out to sa na. Si so magsugod na. Sugod. So, mora to, Sarge. Mora to, Happy New Year. Di ba pag umasa buto-buto, wala na dayon. Diba? Marag ka nang marag sa heart ba? Imong heart, gabuto-buto. Pag human, wala na dayon. Ala ra. Ala ka simple. So, tabok na buta diri sa pikas, no? Ato himamato nandito sa pikas sa Tuyor nga Baluarte. Let's go. And let's greet a Happy New Year. Happy New Year! So, Happy New Year today. Happy New Year. Oh, di ba? Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year!
nako na sila pictorial. Diba? Happy New Year! So mauro to mga katsar. So mauro to mga katsar, no? Ato na lang huwaton ang napay gaguyod og lata. Tara. Happy New Year! Matay. Ang pangutana, asa to gikuha nga sin. Basta nanay balay di aron na nga wala na yung sin. To na giguyod na kay gigamit gi-props. So mga katsar na ang mga sabaan nga motor. Happy New Year! So again and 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 again. Welcome 2025 and Happy New Year!